ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир, Муркаш районӗнчи мӗнпур вӗрентӳ ӗҫченӗсем, сирӗн ӗҫӗрсемпе мухтанатпӑр. Чӗлхемӗрӗн ӗмӗртен ӗмӗре пухӑнса пынӑ пуянлӑхне упраса хӑварассишӗн, ӑна халӑх патне ҫитерессишӗн, тӗнче умне кӑларассишӗн ырми-канми тӑрӑшнине курса савӑнатпӑр. Тӑван тавралӑхпа унӑн паллӑ ҫыннисен мухтавлӑ кун-ҫулне тӗпчесе, тишкерсе паянхи ҫамрӑксемшӗн, пулас ӑрусемшӗн тӑрӑшни уйрӑмах паха. Сирӗн витӗмлӗ те хӗрӳ сӑмахсене итлесе, ӑса хывса кашни шкул ачи, студент, вӗрентекен тӗрӗслӗхе куҫран пӑхма, пурнӑҫа юратма, ӑс-тӑна пуянлатма кулленех вӗренсе пырать. Тӑван халӑха ӗмӗр тӑршшӗпех чун-чӗререн парӑннӑшӑн хастар чунлӑ, анлӑ пӗлӳллӗ, ҫивӗч ӑслӑ пуҫаруҫӑ пулнишӗн пӗтӗм чӑваш сире сума сӑвать. Пирӗн хисеплӗ вӗрентекенӗмӗр. Тӑван халӑха пӗр чӑмӑра чӑмӑртассишӗн чӑваш хаҫачӗсем, шкул учебникӗсем кӑларас, обществӑсемпе центрсем уҫас ӗҫри пуҫаруҫӑ умӗнче тивӗҫлипех пуҫ таятпӑр. Сире пархатарлӑ та сумлӑ ӗҫре малашне те ӑнӑҫусем сунса ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Муркаш район администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем. Йышӑнса илсен йӗркеленкен тархасшӑн пӗчӗк парне. Тӑванӑмсем, манӑн темиҫе район тӑван. Мӑн Сӗнтӗр районӗ, Ишлей районӗ, Муркаш районӗ, Шупашкар районӗ. Ҫак тӑватӑ районта эпӗ тӗрлӗ вӑхӑтра ҫитӗнтӗм. Коля Захаровран пуҫласа Алексей Игнатьев таранччен пурне те паллатпӑр. Пурте ятне улӑштарма пултаратӑп ӗнтӗ, ватӑлса ӳтенӗ май. Ну, сӑнран, кӑшкӑкран вӗсем ман тӑван пулнине пурне те пӗлетӗп. Тавах сире, Муркашсем, Муркаш ҫӗрӗ ӗмӗртен хӑватлӑ пулнӑ. Хунсен тымарӗ сирӗн Муркашра. Эсир кунта килсе мана чыс туни вӑл пӗтӗм хамӑр чӑваш халӑхне чыс туни шутлатӑп. Телейлӗ пулӑр, ҫапла пулӑр. Муркаш сӑрине мӗнпур чӑваш халӑхшӑн ас тиветӗп. Ваттисем каҫарччӑр, ҫамрӑккисем талпӑнса ҫитӗнччӗр. Тымарсемпе тӗнче кӑкне тытатпӑр. Станьялӑн ҫиччӗначӗпе каҫ-ир чӑвашсен тӗп кӗнекине шыратпӑр. Эпир паян ҫакӑнта мӗншӗн пухӑннӑччӗ-ха? Кивӗ ҫула ӑсататпӑр е Сурхури эрнине малалла тӑсатпӑр? Виталий Петровичӑн ҫуралнӑ кунне халалласа килтӗмӗр. 60 ҫул ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул Виталий Петрович ҫуралнӑ кунпа пуҫланать. Эпир те унран тӗслӗх илсе нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр ҫӗр ҫӗмӗрсе, ҫанталӑка парӑнтарса кунта килтӗмӗр. Ҫул урлӑ каҫнӑ чух пирӗн ҫул урлӑ хура кушак каҫса кайрӗ. Сулахай хулпуҫҫи урлӑ виҫҫӗ суртӑмӑр та ҫавӑнта чиперех ҫитсе тӑтӑмӑр. Чиперех ҫитрӗмӗр пулӗ те, кая юлмарӑмӑр-ши? Пӗчӗк Митюш ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫулта ҫуралнӑ терӗ. Ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫулта ҫуралнӑ та, кивӗ ҫӗнӗ ҫулта ят хурар эппин. Ачасем ашшӗ-амӑшӗсем килленисемех илемлӗ-ҫке. Ара, илемлӗ пулсассӑн апла хисеплӗ ятсем вара, тӗслӗхрен, чӑваш халӑх сӑмахлӑхне, йӑли-йӗркине тӗпчекенӗ тейӗпӗр. Куна тӗрлӗрен ӑслӑ кӗнекесем кӑлараканни те вӑлах. Ку та паллӑ. Апла пулсан ҫил ҫунат аслашшӗ тейӗпӗр. Ҫил ҫуната пурте ҫӳренӗ, пӗлетпӗр куна. Э, апла пулсан каламалли пур-ха. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Мӑн Канашӑн председателӗ, Чӑваш краеведсен союзӗн председателӗ, Шупашкар ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗ те тейӗпӗр. Ҫитӗ, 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 ҫитмӗҫе пулать-и? Тата пурччӗ те. Ҫитӗ. Ыттисем калаҫҫӗ. Тен, апла пулсассӑн чӑваш халӑх ӗҫне тӳлевсӗрех туса пыраканӗ тейӗпӗр. Чӑваш халӑх академикӗ те пулах ҫавӑ. Академикне тетни-ха тепре. Ай, капла эпир пӗр хисеплӗ ят та тупаймарӑмӑр ҫӗннине суйласан. Апла аптранӑ кӑвакал шыва кутӑн чӑмнӑ пек. чӑмсан та, пуҫӑн чӑмсан та усси пулас ҫук. Виталий Петровичӑн путакансене ҫӑлнӑшӑн медаль те пур. Мӗнле ятна ҫук унӑн, ҫитӗнчӗ ун пирки калаҫса. Калаҫӑпӑр теприн ҫинчен. Ҫапла, микрофона нумай тытас мар. Виталий юлашкине ҫакна каласа хӑварӑпӑр. Виталий Петровича халӑх хисепленӗ те, малалла та хисеплӗ. Сумлӑ ятсем, хисеплӗ ятсем ун ҫине тӑхӑнсах тӑччӑр. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Наша ентешлӗх ятӗнчен ирӗклӗ ҫакӑ паян чаплӑ та сумлӑ уяв ячӗпе сире саламлама ырлӑх-сывлӑх сире ҫирӗп телей. Чӑваш радио та телевидени канашне юрӑ пултӑр парне. Ҫак чаплӑ уявра Виталий Петровича ырӑ сунса, хисеплесе салам сӑмахӗ каламашкӑн. Виталий Петровича эпӗ тахҫанах пӗлетӗп. Вӑл питӗ пысӑк ӑсчах. Ун пеккисем пирки ҫапла калаҫҫӗ: энциклопеди, энциклопедиллӗ ӑсчах. Чӑнах та, мӗнле кӑна ӑслӑлӑхра ӗҫлеместӗр пирӗн Виталий Петрович. Пуринче те питӗ тӗплӗ, тарӑн, тимлӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Ҫиелтен шӑйӑрттарса каймасть вӑл Виталий Петрович. Унӑн ӗҫӗсемпе эпир мухтанатпӑр. Литература теорипе ӗҫлет-и, чӗлхе ӑслӑлӑхӗпе вӑй хурать-и, краеведенипеле ӗҫлет-и, пур ҫӗрте те ӑна эпир ырӑпа асӑнатпӑр. Тӗплӗ ӗҫлекен. Акӑ пӗр тӗслӗх кӑна. Виталий Петрович чӑвашлӑх ӗнтӗ питӗ юратать, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшать. Вӑл терминсем тӑвас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Вӑл тӑрӑшнипе, тимленипе чылай термин, чӗлхе терминӗ вӑл, литературоведени терминӗ, краевед терминӗ пирӗн пурнӑҫа кӗрсе ҫирӗпленчӗ. Эпир халӗ пӗлетпӗр, вулавӑш-и вӑл, халӗ Игорь та ҫырнӑ инҫе сас-и, пултаруллӑ, мухтавлӑ ӗҫчен. Мана унӑн тимлӗхӗ питӗ кӑсӑклантарать. Краеведенипеле эпир унпалах хӑш-пӗр районсене тухса ҫӳрекеленӗ пултаруллӑ ӑсчах пулни. Пур ӗҫре те лайӑх палӑрать. Ял историне тӗпчемелле-и, шкулсен историне-и, йӑла-йӗркесене-и, пурне те пӗлет пирӗн чаплӑ мухтавлӑ ӑсчахӑмӑр. Паян ҫак чаплӑ кун Виталий Петровича эпӗ татах та пултаруллӑрах ӗҫлемешкӗн сывлӑх сунатӑп. Унӑн вӑй-халӗ пур, ҫук мар. Шансах тӑратпӑр эпир сирӗнпе, хисеплӗ юлташӑмӑрсем. Ӑслӑлӑхра вӑл ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑмахсем калӗ, хӑйӗн паянхи программӑллӑ сӑмахӗнче вӑл мӗнле ӗҫленине те тата малашне мӗн тумаллине те питӗ тарӑн уҫӑмлӑ кӑтартса пачӗ. Ҫак программӑллӑ документ вӑл Виталий Петровичӑн тӗп ҫул-йӗрӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлесе пымашкӑн эпир ӑна ҫирӗп сывлӑх сунар. Хам енчен, Виталий Петрович, ҫак пӗчӗкҫеҫҫӗ кӗнекесене сире парса парнелес тетӗп. Хамӑн килйыш енчен тата ҫакӑн пек япала кирлӗ кунта кирлӗ пулӗ. Ҫавӑн пек давайте айтӑр пӗрле. Виталий Петровичӑн пурнӑҫӗ, кун-ҫулӗ пирӗн аслӑ шкулпа Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ педуниверситетпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Унта вӑл вӗреннӗ, аслӑ пӗлӳ илнӗ, ӑслӑлӑхӑн, вӗрентӗвӗн, пултарулӑхӑн малтанхи никӗсӗсене хывнӑ. Ҫакӑнтан илнӗ пӗлӳпе, ӑс-хакӑлпа хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗ панӑ пултарулӑхне сыпӑнтарса, хӑйӗн тӑрӑшулӑхне, хастарлӑхне сыпӑнтарса ӑс-хакӑлӑн, пултарулӑхӑн вӗрентӗвӗн ҫулӗ тӳпине, чӑвашлӑхӑн ҫулӗ тӳпине ҫӗкленнӗ. Ӑна паян кунта каларӗҫ ӗнтӗ. Кайран та вӗренсе тухса кайнӑ хыҫҫӑн та вӑл пирӗн педуниверситетпа ҫыхӑну тытма пӑрахман. Чи малтан ҫавна каламалла, вӑл хатӗрленӗ кӗнекесем, вӗрентӳ пособийӗсем пирӗн студентсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн питӗ кирлӗ, усӑллӑ кулленхи япаласем, пирӗн пулӑшу. Тата вӑл кайран та пирӗн патӑрта пыра-пыра кашни ҫулах лекцисем ирттеретчӗ, калаҫусем ирттеретчӗ иртнӗ ҫулсенче. Кӑҫал вара ку вӗренӳ ҫулӗнче ҫур хакпа эпир ҫине тивсе ыйтнипе ӗҫлеме кӑмӑл турӗ. Эпир уншӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр, пуҫа таятпӑр. Студентсем, вӗрентекенсем ун ӗҫӗпе питӗ кӑмӑллӑ, ӑна юратса итлеҫҫӗ. Чун-чӗререн эпир сире тав тӑватпӑр, саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе. Пирӗн ҫакӑнта саламлӑ адрес ҫыртӑмӑр Петр Николаевич питӗ хитре саламлӑ ҫыру хатӗрлерӗ. Унта пирӗн чун ӑшши, чӗре хӗлхемӗ, кӑмӑл-туйӑм сипечӗ. Эпир ҫавна сире йышӑнма ыйтатпӑр, Виталий Петрович. Ҫичӗ юта кам чӗнет, тӑман патне пӗр чӗнмесӗр кам килет. Атте, эсӗ хурашӑн кӑрчанне, эсӗ сарӑ кайӑк нумай ҫуратнӑ-ши мана? Те ырлӑх курма, те хурлӑх курма, те тӑвансемпе савӑнма. Те ырлӑх курма, те ырлӑх курма, те тӑвансемпе савӑнма. Утса, утса йӗркеҫҫӗ, тӑвансем кӗтсе тӑраҫҫӗ, алӑк уҫса хураҫҫӗ. Тӑвана тӑван кӗтес, ҫичӗ юта кам чӗнет, тӑван патне пӗр чӗнмесӗр кам килет? Тӑвана тӑван кӗтес, ҫичӗ юта кам чӗнет, тӑван патне пӗр чӗнмесӗр кам килет? Тавтапуҫ. Хаклӑ, хисеплӗ, юратнӑ, ытарайми, тӑван тата ытти тата ытти хисеплӗ Виталий Петрович. Анчах Ак анчах чиперкке. Муркаш вӗрентӳҫисем ҫакӑн пек каларӗҫ. Станьял лекци вулать-ҫке, чӗрем кӑрт-кӑрт сикет-ҫке. Юлташсем сире чӑнах та, чӑнах та вӑл ҫавӑн пекчӗ. Эп астӑватӑп, пӗр хӗр халь вӑл Тӑрӑш районта чӑваш чӗлхи вӗрентет. Вӑл ҫакӑн пек калатчӗ тет, мана хӗрсем каласа паратчӗҫ. Станьял кӗрсессӗн эп тӑна ҫухататтӑмччӗ тет. Тухса кайсассӑн тӑна кӗреттӗмччӗ. Тепӗр каҫ а мӗнле лекци, мӗнле экзамен тытнӑ эс? Вӑл мӗн калани ним те астумасть качи. Ну, юлташсем, пирӗн питӗ пысӑк мӗн пур. Вырӑссасем право пур. Мӗншӗн Виталий Петрович пирӗн патра вӑл питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш филологипе культура факультечӗн, Чӑваш филологипе культура институчӗн ҫыннисен, ӗҫченӗсен сӑмахне итлесе партарасшӑн Виталий Петрович. Кунта декан ҫумӗ Виталий Иванович Сергеев тата профком пуҫлӑхӗ Олег Иванович Печников тата эпӗ сирӗн студент ячӗпе килнӗ. Тӑрашӑн, Олег Иванович. Лекци манӑн вӑрӑм пулмасть. Тепрен илсессӗн Виталий Петрович Никитин Станьяла халалланӑ ҫуллӑ, пылак, тутлӑ сӑмахсем. Эп халь ҫавна вулап. Хӑвӑр ҫут тӗнчене килнине пӗлтерсе, пӗтӗм тӗнчене янраттарса Шари кӑшкӑрса янӑранпа акӑ ӗнтӗ Виталий Петрович хӗвелтухӑҫ календарӗн пилӗк ҫаври тулчӗ. Эпир Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш сӑмахлӑхӗпе культура факультетӗнче ӗҫлекенсем, вӗренекенӗсем те, кунта вӗсем нумай лараҫҫӗ, эсир пуян ӑс-хакӑллӑ, ҫирӗп, ҫав вӑхӑтрах черченкӗ кӑмӑллӑ та, вӗренекенсене хӑвӑр тӑван ачӑр пек, пӗрле ӗҫлекенсене тус-юлташӑр пек хисепленине, ҫирӗп ыйтнине астусах тӑратпӑр. Сирӗн пекех пулма тӑрӑшатпӑр. Университетра Ҫилҫунат литература пӗрлешӗвӗн ӗҫне хаклӑ вӑхӑтра хӗрхенмесӗр ертсе йӗркелесе пыраттӑрччӗ эсир. Паянхи сумлӑ ҫыравҫӑсенчен нумайӑшне эсир ҫын турӑр ӗнтӗ. Пирӗн вӗрентекенсенчен ытларахӑшне ҫын тӑвас ӗҫе те эсирех хутшӑннӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ эпир пурте сӑвӑҫ чунӗллӗ. Вутҫуль ятлӑ студентсен театрне те эсирех пуҫарса ятӑр. Пурӑнма хушатӑп. Драма авторӗ тата актер пулса Чӗмпӗртен, Тутарстан, Пушкӑртстан, Самар ен тӑрӑхӗсенчи чӑваш ялӗсем тӑрӑх сахал тӗнче каснӑ-и эсир студент артистсемпе, студент ҫыравҫӑсемпе, студент тавра пӗлӳҫӗсемпе? Ват мучи пек мӑн сухал ӳстерсе ятӑр пулин те Чунӑр-чӗрӗрпе виҫ ҫулхи качака такипе хӑватлӑ-ха эсир. Шухӑ качака таки хевтипе тӑрӑс-тӑрӑс сике-сике пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хуйхи-суйхине айккинелле сирсе савӑнӑҫлӑ сӑн-питпе шав малалла утмашкӑн вӑй патӑр сире. Ватлӑх кунӗсенче тӑван халӑхран пархатар курма ырлӑх, сывлӑх пултӑр. Кунта алӑ пуснӑ пирӗн коллектив членӗсем пурте. Тархасшӑн. Эпӗ те каларӑм. Эп кунта факультет ушкӑнне ертсе килтӗм те, анчах та халь студент пек килнӗ. Виталий Петрович, тен, кунта каларӗҫ пуль эп кӑшкарах ҫитрӗм те, тен, калӗҫ те. Кунта ларакансен виҫҫӗмӗш пайӗ, тен, ларашӗ сирӗн студент пулнӑ. Вӗсем сире питӗ юратаҫҫӗ. Эп сире кашни кӗнекене чи малтан эп сире панӑ, пӗлетӗр, вырӑслине те, чӑвашлине те. Акӑ пиллӗкмӗш, улттӑмӗш кӗнеке ҫакӑнта ларнӑ чухнех сӑвӑ ҫыртӑм. Мӗн тесен, Эсир ман кӑштах сӑвӑ ҫырма вӗрентнӗччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Чӑвашлӑхшӑн эс ялкӑшса ҫунатӑн. Ҫутти курӑнать таҫтан, пин ҫухрӑмран. Шухӑшусем сан халь те пин ҫунатлӑ. Чӑвашшӑн эс тухмастӑн асӑмран. Вӗрентекенӗпе пуҫ тайса ИФА 21 76 ушкӑн студенчӗ Валерий Андреев. Концерт малалла пырать. Юлташсем пирӗн, ну, факультечӗ ҫавӑн пек вӑл пирӗн. Филологипе культура факультечӗ. Ҫавӑнпа пирӗн тепӗр татӑк та пур, тепӗр сыпӑк та пур тархасшӑн республикӑра пурте пӗлекен тепӗр ҫын пӗринпе пур. Тархасшӑн. Виталий Петрович, эсир калаҫнине илтетӗп те куҫҫуль тухать. Сирӗн хыҫҫӑн ҫакӑн пек калаҫакан пулӗ-ши? Эсир ҫырнине вулатӑп та куҫҫуль тухать. Сирӗн хыҫҫӑн ҫакӑн пек ҫыракансем пулӗҫ-ши? Сире эп мӗн сунатӑп? Сире эп, сире эп, сире, сире тӗрмене хупчӑр! 120 ҫулта 17 ҫулхи кӗре хытӑ юратнӑшӑн сире саламлатӑп. Паянхи пек ҫамрӑк пултӑр, сухалӗсем ман пек кӑштах пулчӗ вӑрӑмрах. Эх, сирӗн кӑна савӑнӑҫ мар. Ман паян ҫав тери пысӑк савӑнӑҫ. Ман Миша ҫыру ячӗ. Пуҫлӑхсем унпа кӑмӑллӑ, мухтаҫҫӗ уна. Аллисем ылтӑн, ӑста, маттур тенӗ пуҫлӑхӗ Мишша пирки пӗтӗм халӑх умӗнче. Вӑт пурне те ҫапла строя тӑратса тухнӑ та ман Мишшана тӗслӗхе хурса каланӑ маттур. Аллусем ылтӑн пултаран тенӗ чи асли, тӗрме пуҫлӑхӗ. Ман вӗт вӑл йӗмсӗр-мӗнсӗр чупнӑ чухнех леш ҫӑрасемпе аппаланма юрататчӗ. Астӑватӑп-ха, пӗрре эпир унпа тем тума сельсовет председателӗ патне кайнӑччӗ. Ҫитрӗмӗр хӑйхи, шӑп та ҫав вӑхӑтра Леонид Иванчӑн сейфӗ уҫӑлмастчӗ. Вӑл ӑна апла та пӑрса пӑхать, капла та уҫӑлмасть черт возьми. Ман Миша пычӗ те нумай аппаланса тӑмарӗ, шӑнкӑлт туртӗ уҫрӗ. Калӑр-ха, мӗн? Виталий Петрович, эпир юлашки курссенче вӗреннӗ чухне Виталий Петрович пире вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та ун чухне пурте пӗлеҫҫӗ, ҫил ҫунат питӗ вӑйлӑ аталаннӑ ӗнтӗ. Ҫав ҫил ҫунатпа юнашарах пирӗн Мерчен яланах юнашар пулнӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ. Ҫавӑнпа та Виталий Петрович пирӗн ӗҫре нумай пулӑшнӑ. Тавах сире, ырлӑх-сывлӑх. Юрий юрласа паратпӑр. Пӗр-икӗ сӑмах. Виталий Петрович, эсир университета халь ӗҫлеместӗр. Пирӗн ДКсӑр пуҫсӑр тата культура центрӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Эпир юрлатпӑр, эпир ташлатпӑр, чӑвашсем пӗтмен. Ҫавӑнпа та ман та русский филологи пӗтернӗ май ҫакӑн пек сӑмахсем ҫуралчӗҫ, ҫакна вуласа парасшӑн. Кӑрлассире те сӳнтереймӗ пирӗн салам пӗлӗвӗхне. Станьял ҫыннӑмӑр, эс пурӑн ӗмӗр. Мерчен санпа пӗрле чухне мерченсемпе ҫилҫунатсем нумайӑшӗ пӗрлешсе ҫӗнӗ ҫемьесем тунӑ. Халь сире Сергеевӑн пӗр кӗтмен ҫӗртен сана тӗл пултӑм. Асилӗр хӑвӑр ҫамрӑклӑха кунталанакан студентсем те пур, профессорсем те пур, кандидатсем те пур. Сире, Виталий Петрович, чун-чӗререн юратса. Мерчен вӑл чӑваш литература кафедри ҫуртӗнче ҫуралчӗ вӑл, эпӗ мӗнле ҫуралнине астӑватӑп, ун юбилейсем те пулчӗҫ. Вӗсене пӗрре майӑн тухрӑмӗнче сивӗ ҫиллӗ чух эп хамӑр яла илсе кайса салтаксен саламлама, салтакӗсем аран-аран пуҫтарчӗ, пӗр-ик сехет ҫунса ҫавӑнта тӗрлӗ чӑваш кӗписемпе. Станьялсем халь астӑваҫҫӗ, астумаҫҫӗ, ну ҫак мерчен хӗрӗсем пирӗн яла юрӑпа Сӑвӑпа ҫил ҫинче, юр айӗнче савӑнтарнӑ хӗрсем. Ӗлӗк ӗсмен ҫӗртен. Шупашкарсене сӑмах парӑпӑр района. Хисеплӗ вӗрентекенӗмӗр, хисеплӗ Сахар Виталий Петрович, хаклӑ тӑвансем. Кунта нумай ӑсчахсем лараҫҫӗ, шурсухалсем, ҫӳҫӗсем кӑвак. Сире нумай питӗ пысӑк хак пачӗҫ. Ман хальлӗхе паянхи кунччен сире хак пама вӑй-хӑватӑм ҫитмест-ха. Эпӗ ун чухлӗ ӗҫ туман. Тавтапуҫ сире пире вӗрентсе ҫакӑн пек халӑха юратса халӑхшӑн ӗҫлеме, пурнӑҫ илемне те унпа курма ҫын туса кӑларса янӑшӑн университетра. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене. Эсир хӑвӑр наукӑри ӗҫӗрсемпе кӑна пуян мар пуль. Эсир ытларах пуян пуль хӑвӑр халӑхӑмӑр, тӑван халӑхӑмӑр валли хатӗрленӗ, вӗрентсе кӑларнӑ хисепе тухнӑ ҫыннӑрсемпе. Вӗсем нумайӑшӗ халь пӑхса ларнӑ. Эсир вӗрентсем, пире те татах вӗрентсе пыраҫҫӗ халь те. Ӗнер пирӗн пысӑк анлӑ лару пулчӗ. Тӗрлӗ обществӑллӑ юхӑмсем пӗрле пуҫтарӑнса эпир пӗлтӗр мӗн туса ирттернине веҫех калаҫрӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул мӗнле пурӑнмалли пирки мана хушса ячӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсем тесен те йӑнӑшмастӑп, мӗншӗн тесен пирӗн православи обществинчен те пурччӗ, Яковлев обществинчен те, Еткер фондран та, администраци ҫумӗнчи Чӗмпӗр Евросем наципе культура автономийӗнчен те. Сире тӑхӑрӑн ҫулшӑн, Виталий Петрович, халӑхшӑн ырми-канми ӗҫленӗшӗн, уйрӑмах Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи наци юхӑмне сакӑрӑн ҫулта ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма пулӑшнӑшӑн, ҫав ӗҫе хӑвӑр малтанах йӗркелесе пынӑшӑн Яковлев обществин хисеплӗ членӗ ятне пама йышӑннӑ. Мана ирӗк парсан сире алла тыттарма халь, саламлама. Ӗҫлесе пурӑнса халӑхӑмӑра иккӗмӗш ҫырулӑха ҫӗнӗрен чӗртме унта пуҫланӑ. Кунта алӑ пусса патӑмӑр. Хамӑрӑн ӳкер ӳнерҫӗ Кеккердули Анатолий Еграшкин ӳкернӗ Яковлев портретне сире парнелеме ирӗк парсамӑр. Вӑл яланах сирӗнпе пӗрле пултӑр, вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Ӗҫ пӳлӗмне Саламлатпӑр тепӗр хут. Тата мана ирӗк парсамӑр, ҫакӑнпа вӑхӑтпа усӑ курса, Виталий Петрович, каҫар тасшӑн, кунта мӗн, Артем Петрович Хусанкай. Ирӗк паратӑр? Тух кунта. Артем Петрович Хусанкай, сире Яковлев обществин хисеплӗ членӗ дипломне, свидетельствине памалла. Ирӗк парсамӑр мана. Раиса Васильевна, Раиса Сарби. Алексеев Андрей Алексеевич. Вӗсем пурте пирӗн Яковлев обществине пуҫарса яракансенчен, вӗрентсе пыракансенчен паян кунччен пӗрле тӑракансем. Ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр, сывӑ пулччӑр, чӑвашсем, Чӗмпӗр чӑвашсем сывӑ пулччӑр. Калавӑш. Унсӑр пуҫне кӑҫал пирӗн кӗнеке хатӗрленет. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсен хисеплӗ ҫыннисен уйрӑм кӗнеки. Унта, паллах, эсир ӗнтӗ кӗретӗр. Тепӗр хут салам, ватӑлмалла ан пултӑр, эсир ялан мӗнле пулнӑ ҫав пекех тӑратӑр, ҫавӑн пек упранмалла пултӑр. Чипер. Хурамарӑм-им? Калӑр, мӗншӗн, мӗншӗн ҫӗмӗрт пек куҫсем писрӗр, сивӗнтӗр эсир манран? Ӗлӗкхи пек ӑшшӑр ҫиҫӗрсем, хӑрпӑк витӗр ҫепӗҫ кулӑрсам. Эс макӑратӑн ман ҫине пӑхса. Кала мана, мӗскершӗн макӑратӑн? Ахах пӗрченӗн куҫҫульне тӑкса кала мана, мӗскершӗн татӑлатӑн? Кӗрхи хӑва пек пӗсею чӗтрет. Сӑмах чӗнме те куҫҫулӗ памасть. Ман кӑкӑрӑм ҫине вӗри вут пек ӳкет. Шур тутӑрпа шӑлсан та чарӑнмасть вӑл. Тен, ку пӗрремӗш вӗри куҫҫулӗ сан? Тен, халиччен кун пек йӗпен те пулӗ? Тен, халиччен эс юратса курман? Тен, ку вӑл чиксӗр савӑнӑҫ куҫҫулӗ? Чӗнместӗн эс, кӗместӗн ӳкӗте. Эс каламастӑн вӑрттӑну ҫинчен. Хӑвпа пӗрле йӗртетӗн йӗкӗте. Сана вӑл юратать, пӗлсем, пӗлсем. Манран эс аякка каян. Сана кураймӑп урӑхран. Тек пурнӑҫ ҫулӗ пӗрлешеймӗ. Ҫыру та чӗкеҫ пек килеймӗ. Кун-ҫул ҫапла пуль, мӗн тӑвас? Вӑл уйӑрать, пӗрлештерет те. Юлашкинчен мӗскер калас? Тутам та, аллӑм та чӗтрет вӗт. Тӗтреллӗ кун та пулчӗ пуль, сив сӑмахпа та шӑнтрӑм пулӗ. Хӑш чух тумларӗ пуль куҫҫуль, сӑлтавсӑр та кӳлесшӗн пулӗ. Тултарас тесе килтӗмӗр хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Хисеплӗ Виталий Петрович, юбиляр, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, эпир те хамӑр ентешӗмӗре Шупашкар район ҫыннисем енчен саламламасӑр айккӑра пирӗн юлма та юрамасть, мӗншӗн тесен пирӗн Виталий Петрович Станьял Шупашкар район ҫыннисемшӗн, районӗшӗн, шкул ачисемшӗн питӗ-питӗ нумай ырӑ, сумлӑ, ҫав тери лайӑх ӗҫсем хӑйӗн ӗмӗрӗнче туса ирттернӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӑшӑ сӑмахсем, ырӑ сӑмахсем питӗ нумай паян каланӑ. Сирӗн вӑхӑта мӗн тӑвасшӑн мар. Ҫавна шута илсе пирӗн Шупашкар районӗнче администраци ҫумӗнче награда комиссийӗ пур. Наградӑлас терӗҫ ӑна Шупашкар район Хисеп грамотипе. Ӑна пирӗн ҫынна ӗмӗрте пӗр раз параҫҫӗ, икӗ раз нихҫан та памаҫҫӗ. Юбилей ячӗпе ҫак чипер, лайӑх, ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн Шупашкар район 70 ҫул тултарнӑ чухне вӑл кӗнеке авторӗ пулнӑ, пӗтӗм историне чӑваш Шупашкар, Чӑваш Республикин Шупашкар район пӗтӗм историпе ҫыхӑннӑ культура енчен, пӗтӗм йӑх-ях кашнӑ ялта мӗнле ҫыхӑнса пурӑннӑ, ҫавна ҫутатса пӗтӗм историне, но кӗнекин хакӗ ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире, Виталий Петрович. Сирӗн пултӑр сывлӑх, малалла та ҫӗнӗ пире пулӑшса пымалла пултӑр, а пирӗн сире пулӑшмалла пултӑр. Шкул ачисем те питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем каласа сире калама каларӗҫ. Мӗншӗн тесен эсир шкул ачисем валли, шкулсем валли чӑваш чӗлхине, чӑваш культурине. мӗнле каласан, манса каймалла мар тата ӑна малалла аталантарса пыма шкул ачисем валли, учительсем валли питӗ-питӗ нумай пулӑшу паратпӑр. Тавтапуҫ сире. Чечек ку Голланди тенӗскинни мар, Шупашкар районӗнче куна пирӗн, эсӗ вӗрентнӗ, ял ҫыннисем, ял ҫыннисем ҫӗнтерӗҫ Виталий Петрович. Унтинчен лайӑхрах ҫапла. Ну и Чӑваш Республикин, мӗнле калас, промышленность предприяти вырнаҫнӑ пахатерӗ пур Шупашкар районӗнче. Ҫавӑнпа та вӗсем ыйтрӗҫ Виталий Петровича ҫак кӗпене тӑхӑнтартмасӑр каялла пыма каламан пире. Ҫавӑнпа та Виталий Петрович Утмӑл ҫулпа, алла ҫулпа. сана питӗ парнелесшӗн. Парне, ҫавӑнпа та хӑварар-ха эпир кайиччен. Виталий Петрович, сире Оля саламлама килчӗ. Тархасшӑн, Оля. Виталий Петрович, халӗ эпӗ Виталий Петрович, эпир сана саламласшӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе. Халӗ эпӗ сире каласа паратӑп анне ҫинчен. Анне пире кама чашшӑн лӑпкатнӑ чӗркен, чипер ҫын тӑвасшӑн ҫунать чӗререн. Кам ырӑн хавассӑн пурне те пире ҫапла лӑш курмасӑр пӑхса ӳстерет. Кам пултӑр, пӗлеҫҫӗ туссем вӑл камне, вӑл пирӗн телеҫҫӗ, вӑл пирӗн анне. Анне Ялсене тахҫантанпа пӗлет, эпсене юратса, хисеплесе, ӗмӗрех пӗрле пуласса шанса, сторона маячӗ пӑхса кӗнекене парнелетӗп. Ӗнтӗ кунти мӗнпур шӑпчӑксене, ӑмӑрткайӑксене пултӑр. Кӗнекине пурне парса пӗтереймест те вара Вера Афанасьева ӑмӑрткайӑка упраса пурӑнма пурне те кӑтартмашкӑн паратӑп. Эпир пире панӑ ҫавӑнпа та тавтапуҫ эпир хамӑрӑн пур коллективӑн. Пирӗн халь ҫакӑн пек маттур хӗрарӑмӑн питӗ памалла. Хӑй Шупашкар районӗнчен вӗсем кунтан ҫӳреҫҫӗ. Тархасшӑн, Хусан ҫӳрет. Хусан ҫулӗ хушмалла, яла пиртен лармалла, каятпӑр киле, каятпӑр киле, ӑсатӑр пире. Вӑхӑта уйрӑлмалла, ялан пӗрле пулмалла, каятпӑр киле, каятпӑр киле, ӑсатӑр пире. Чӑваш халӑхӗнче чӑваш халӑх хаҫатӗнче ӗҫлекенсен ячӗпе пӗр-ик сӑмах каламашкӑн. Халӗ эпӗ ҫакна каласшӑн. Виталий Петрович, ҫак эрне хушшинче эпӗ питӗ пӑшӑрханнӑччӗ. Эсӗ те 60 ҫула ҫитрӗн иккен тесе тӗлӗнсе лартӑм. Тӗлӗнсе лартӑм. Ҫав вӑхӑтрах сирӗн ҫумӑрта, ҫакӑнта тин кӑна аялта икӗ хӗр хитре кӑна композици йӗркелерӗҫ. Эсир ватӑлман иккен не шута илсе савӑнса лартӑм. Надежда Георгиевна, Рима Поликарповна йышӑнса илсемӗр тархасшӑн. Китай фарфорне пирӗн Хыпар хаҫатра ӗҫлекенсен Хыпар ӗҫлекенсенчен ӗҫлекенсенчен ҫавна каласшӑн, Виталий Петрович. Китай фарфорӗ те, чӑваш тӑмӗ те вӑл, ҫапах та сӑмахран хаклӑ мар вӗсем. Чи хакли, может, сӑмах. Эсир пурте пичетленеҫҫӗ, ман шутпа, 60 ҫул ҫитнӗ пулсан та вӑл тапса ӗҫлемелли ҫул, ман шутпа. Сире, каларӑм вӗт-ха, паҫӑр ҫӗртӗрӗм, кӑшт тӗрӗс мар Сирӗн мӑшӑра ҫӗр, хӑвӑра тӑхӑрӑн-тӑхӑр ҫул сунатпӑр. Ҫав пек пурӑнӑр. Килӗшетӗр-и? Халӗ вара Надежда Смирнова хӑй сӑмах каласшӑн. Виталий Петрович. Вырӑсла ӗҫ пирӗн ҫитнӗ саккӑрмӗш ҫулта пулман. Пулса иртнӗ пулмалла. Ҫил ҫулла ҫулсене Пушкӑрт Пушкӑрт университетӗнче литература каҫне чӗнчӗҫ. Унтан университетра пире пӗр виҫӗ хӗрачана яма килӗшрӗ. Ҫапла вара эпир ҫула тухрӑмӑр, анчах студентсен, паллах, укҫисем ҫитмеҫҫӗ. Самолетпа каймалла тата. Вара эсир хӑвӑр енчӗкрен кӑларса пире укҫа тыттарса тӑрӑр. Кайса килтӗмӗр ӑнӑҫлӑ, пӗтертӗмӗр ҫав укҫана, анчах тавӑрса пама пӗлмерӗмӗр. Паян ҫав парӑма эпӗ тавӑрса парасшӑн. Мана пичетлемест. Пичетлекенӗ Максимов Алексей Петрович канма кайсассӑн. Вӑт виҫҫӗшӗ те вӗсем манӑн тӑван ачамсем пек. Надя та шанӑҫпи ман шанӑҫа тӳрре кӑларчӗ. Рима та, Юлиановна, эп ыйтнине яланах пурнӑҫланӑ, эп ыйтманне пурнӑҫланӑ. Геннадий Аркадьевич те хӑй ҫине хӑюлӑх илсе мана пичетлерӗ. Эсир уҫса пӑхӑр, унта икӗ япала пур. Чӑваш халӑхне чӗнсе каланине ӑна Чӗмпӗрсем, Самарсем пичетленӗ хыҫҫӑн тин конгрессменсем хистенни пичетлерӗҫ. Ҫавӑнпа эп ҫырнисем хам хаҫат лармасӑр пичетлесе пӗтмест те пуль. Виталий Петрович тӗрӗс мартарах калать. Ҫав ҫулсан та тӑван, тӑванах, тӑварпа виҫнӗ тӑван хаҫат та ман тӑванах. Паллах, Алексей Петрович ман куҫ умӗнче ҫитӗнчӗ. Мана вӑл пӗтӗмпе мана тиркемесен те вӑл ҫил вӗрнӗрен кӑна чарнӑ пичетленӗ. Ӑнланса тӑратӑп.